Мәктәпкә тән температураһын үлсәп индерү тәртибе кайтарыла. Был хакта республика хөкүмәте кәңәшмәһендә игълан ителде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау һәм күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан идаралығы баш белгес эксперты Гөлфиә Сәләхетдинова. Һаумыгыз, Гөлфиә Мөхәмәтовна. Һаумыгыз. Гөлфиә Мөхәмәтовна, бына әле республика хөкүмәте кәңәшмәһендә мәктәптәргә, балалар баҡсаларына балаларҙың тән температураһын үлсәп индереү тәртибе кире ҡайтарылыуы тигәнде иғлан итеү менән шунда уҡ ковид осоро килеп төштө. Хәүефләнергә урын бармы? Әлбиттә, беҙҙең бит инде көҙгө һалҡындар башланыу менән ғәҙәттәгесә респиратор инфекциялар башлана һәм быйылғы йылда бына күп ауырыусыларҙың сәбәбе шул тип әйтәбеҙ инде. Быйылғы йылда беҙҙең аҙнаның 45-нсе йылдың 45-нсе аҙнаһынан беҙҙең республикала грипп сире теркәлеүе раҫланды һәм әлеге көндә үткән йылғы һандар менән сағыштырғанда сирләүселәрҙең һаны күпкә күберәк. Ғөмүмән, грипп дигән һүҙҙе беҙ ғинуараҙағы февралдә ишетә торғайныҡ йышыраҡ. Хәҙер иртәрәк башланды. Бына ғәҙәттәгесә беҙҙең йыл һайын грипптың ниндәйҙер штамп тип әйтәбеҙме көтөлә. Үткән йылдағы штамп ул икенсерәк булған. Икенсерәк һәм ғинуараҙаҡлары февраль башларында башланып, һәм ул яйлап яҙға кәмеүгә килтерһә, быйылғы йылда инде быйылғы грипптың штаммы тип әйтәбеҙ инде. Ул иртәрәк башланып, әлеге көндә көсәйеүе һәм кешеләрҙең сирләүе ихтимал дигәнде күҙ уңайында тотолда. Уның атамаһы ла ҡыҙыҡ ҡына бит әле, ул Гонконг сире тиҙәр. Ул 1968 йылда Ҡытайҙа, Гонконг ҡалаһында тәүге тапҡыр теркәлгән булған һәм уның исеме шуның менән бәйле булып ҡалған. Тимәк, был яңы төр грипп түгел. Яңы төр грипп дип тулыһынса әйтеп булмай, сөнки беҙ 2016, 2013 йылдарда һәм 2023, 2024 йылдарда был штамм менән осрашҡайныҡ, беҙ уны сирләп үткәрҙек. Тимәк, шулай булғас, беҙҙә ниндәйҙер бер иммунитет булырға тейеш организмда? Әлбиттә, халыҡта кем сирләп үткән, кем тап шул штамм менән ауырған, уларда иммунитет булыуы ихтимал. Һәм шулай уҡ иммунитетты беҙ нимә менән булдырабыҙ? Беҙ вакцинация эшләйбеҙ. Вакцинация эшләү һәм вакцинациялың кампанияһын ойоштороу, вакцина менән тәьмин итеү, ул йәй айҙарынан уҡ башлана. Роспотребнадзорҙың постановлениеһына ярашлы Һаулыҡ һаҡлау министрлығы һәм Роспотребнадзор был эштәрҙе башлап ебәрә һәм прививочная кампания беҙҙең көҙ айҙарында башлана һәм сезон башланыуға тәғәйенләнгән контингенттарда иммунитет барлыҡҡа килһен өсөн үҙ ваҡытында эшләнә. Был хәүеф төркөмө тураһында беҙ һүҙ йөрөтәбеҙ. Санитар талаптар буйынса ул әлбиттә балалар һәм кем мәғариф өлкәһендә эшләгән уҡытыусылар һәм шулай уҡ медицина эшмәкәрҙәре, детсадларҙа эшләүселәр һәм шулай уҡ балалар һәм оло йәштәге кешеләр, шулай уҡ хроник сирлеләр тәғәйенләнгән контингент алдан тупланы һәм уларға вакцинация эшләнә. Вакцина ул тулыһынса һаҡлай. Тимәк, был прививканы ҡуйҙырҙым икән, был сир менән ауырымайым тигән һүҙ түгел бит инде. Вакцинаны үҙ ваҡытында эшләү мотлаҡ һәм беҙҙең республикала 3 төрлө вакцина эшләнә. Уларҙың һәр береһендә был быйылғы йылға килеп еткән генотиптары бар һәм шуға күрә кем үҙ ваҡытында вакцинаны эшләткән, улар үҙҙәрен был сирҙән һаҡлау сараларын күргән тип фараз итәбеҙ. Бына ҡайһы берәүҙәр әйтә, вакцина эшләтһәм дә сирләнем, был осраҡта һуң. Һәр бер кешенең организмы индивидуаль тип әйтәбеҙ инде. Һәр кеше төрлөсә үткәрә. Вакцинаны алған ваҡытта кеше һау булырға тейеш. Табиптар уларға кемгә вакцинаны эшләргә ярай, кемгә ярамай, был хәлде улар хәл итәләр һәм һәр кем үҙенең организмына нисек вакцинаға яуап бирә икәнен, был индивидуаль
хәл ителә, күренә шулай. Күренә. Әлеге бына күзәтүләргә килгәндә республикала берничә мәктәп ябылган, кайбер класслар ябылган, ниндидер хандар билдәле бармы? Улар артып торамы? Әлеге көндә Роспотребнадзор хезмәткәрләре менән мониторинг алып барыла һәм елда менә 50-нче атнага бара 8 мәктәп һәм 3 балалар баксаһына карантин индерелгән. Был инде был талаптар, был саралар үткәрелә әгәр дә мәктәптә я айрым алган класста респиратор инфекциялар менән, грипп менән дөйем авырусылардың, балалардың ханы 20%-тан арткан осракта был сикләнү саралары индерелә. Буны инде мәктәптең мәктәп директоры, мәгариф администрация үзе аллы хәл итә. Ягъни 20% класста авырга класс ябыла, әгәр дә 20% укучыларның ханы мәктәп буенча алга, мәктәп ябыла. Әйе. Бына хәзер әлеге вакытта шундай мизгел, декабрдагы балалар баксаларында балалар өчен төрле байрам саралары үтә, мәктәптәрдә лә байрам саралары үтә. Улар ничек тыелмасмы? Бұл һәрбер авырган кеше ул гаиләле. Я балалар, я олылар авырый. Балалар авырган сакта балалар баксаһына барудан, мәктәпкә ебәрүдән ата-әсәләргә тыелып торырга кирәк. Чөнки бер авырган бала ул һава аша бирелә, сөскергәндә, йөткергәндә был балаларда авырган балаларда сикләү сараларын күрергә кирәк. Чөнки шундай хәл менә балаларды мәктәптән олатайдар, өләсәйләр барып алалар бит инде. Һәм гаиләлә балалар авырый икән, шул ук мәлдә олылар да авырый. Шундай хәл булмаһын өчен балаларды әгәр вакытында сикләргә кирәк, организованный коллективка йөрүдән һәм олыларды хакларга кирәк. Әгәр дә гаиләлә кемдер берәү авырый икән, һау, сәламәт уның эргәһендәге гаилә агзаһы, ул сирдә таратусы булып һаналам, уны сикләргә кирәкме? Әлбәттә, өйдә авырган кешене сикләргә кирәк һәм вакытында елләтеп торырга кирәк. Уборка эшләргә кирәк. Һәм шулай ук маска. Без бит ковид үткәндән һуң маскаларны йөртүдә онытыбрак киттек. Һәм шулай ук минеңсә масканы ул сирләгән кешеләр бүтәндәрдә зарарламас өчен киергә тиеш. Һәм якын тирә булган гаилә агзалары ла зарарланмас өчен масканы йөртергә тиеш. Һәм һау сәламәт кешеләр мөгаен авырмас өчен. Әйе, акланусар чөнки ул маскалар ул иң беренче барьер булып тора вируска. Мөгаен дә тагы бер тапкыр искә төшереп китәргә кирәктер, уның 2 сәгать һайын алмаштырып торырга кирәк икәнлеген. Вакытында алыштырып торырга кирәк. Шулай ук саф һавала йөрергә күбрәк кирәк. Профилактик сараларның иң беренче бул вакцинация торырга һәм витаминлы ризыктар ашап, үзебезнең башкорт сәйдәрен үләннәр белән әсергә тәкъдим ителә һәм сирле кешеләрдә тулайым күп йөргән кешеләргә торговый центрларга, кинотеатрларга барудан тыелып торырга тәкъдим итәбез. Хаклану, шулай. Хаклану сараларын күрергә. Был сир менән инде нисәнчеләр елдарда сорашкан булсак та, уны иткәртергә, хәтта даваларга өйрәнһәк тә, барыбер сир булып кала һәм ул мәкерле булуы ихтимал, элемтәләрле булуы ихтимал. Югары температура, тән авыртуы һәм балалар бигрәк тә балаларның күңел булгануы, эс китү осрактары ла бар. Шуңа күрә сир ул үзенең көсөн йыйып килә безгә сезонга. Шуңа күрә һәрбер мөмкин тиклем булган сараларды кулланырга кирәк. Нинди кәңәшләр әйтергә, әгәр дә сәламәт кеше бу сир менән авырмайм дисә, нимә эшләргә? Вакцина куйдырган авырмай әлеге вакытта. Кеше күп булган, әгәр дә безнең арала менә осраштык икән бер ердә, мәсәлән, безнең арала кемдер йөткерә, кемдер сөскерә икән, кагыйдәләр бар. Непроизвольно дип әйтәбез инде. Безнең кулдар сөскергәндә кулда битте каплайбыз. Кул шул килеш торып кала. Без тирә-якты тотынабыз. Буның таратып микробтар сәяхәт итә башлай. Вирус инде. Шуңа күрә кулды вакытында юып. Әгәр дә сөскерәһез икән, кулъяулык, салфеткалар, гигиеник салфеткалар да тәкъдим ителә. Һәм шулай ук сөскергәндә
гел ковид вакытында кәңәштә торгайнык, еңгә кулды шулай итеп сөскергәндә күтәреп шулай бит еңгә булай. Шундай элементтар үзебезнең тиз генә арала куллана торган сараларда кулланырга мөмкин. Һәм әлбәттә хакланырга шулай бит был сирдән. Саф һавада күбрәк йөрергә, спорт белән шөгыльләнергә, витаминдар кабул Рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә, ауырмаяҡ. Хөрмәтле тамашасылар, Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау һәм күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан идаралығы баш белгес эксперты Гөлфиә Сәләхетдинова грипптан һаҡланыу саралары тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау-сәләмәт булығыҙ.